Avela akaja gile taro Božas, kaj leske romnjatar. Jelena kaj pozdrave kerna pumare bare familijake. Pozdrav za selo Željava i Voda, dikhen sa avela manušalen kaj. Man isi but bare familija kaj. Kapa baras tumen, ej dušmano Božeskaj. Elena pozdravizena e Zeskoski sasti familija. Selami kerava od Holandija o legendario Boškoskaj, pe romnjasa Elenasa kaj v Holandija, ako isi en mruša, elan angal me akende, me vastrende ka parav tumen, dušman. Kaj man e Božes isi man but bare familija. Ka pajara tumen bare legenda si o Božes. Ki Holandija savreles šanen angal mande trajnen e avela o Božeskaj. Tumen ov te pajrovel, boj o Božes, o pare dumukako. Taro selo Željava i Voda, ake giljavava kaj me familijake, oj amare dušmaja kaj. Amen te dikhena, oj te merena kaj, te pajrovena kaj leski familija, oj si kaj me o Božeskaj, papa bara tumen, oj kaj ka mudara tumen, isi man but bari familija, te žanen ka mudaras tumen. Jelena kaj pozdravi kerna pumare bare familijake. Pozdrav za selo Željava i Voda, dikhen sa avela manušalen kaj. Man isi but bari familija kaj. Kapa baras tumen, ej dušmano Božeskaj. Jelena pozdravizena e Zeskoski sasti familija. Selami kerava od Holandija o legendari o Boškoskaj, pe romnjasa Elenasa kaj v Holandija. Ako isi en mruša, elan angal me akende, me vastende ka parav tumen, dušman. Kaj man e Božes isi man but bari familija, ka pajara tumen bare legenda si o Božes. Ki Holandija savreles žanena angal mande trajnena e avela o Božeskaj, tumen ov te pajrovel, oj o Božes, o.